Salah warna sipré. 17 rakaat icre peurumoh. Tanyong lé ureuëng keupeue kacre, paih buta peurumoh kèe. Keupeue warna sipré nyan icok. Nyan barokon ka hék iéh hana sipré hana karu. Allah Ta'ala menyembunyikan Lailatul Qadar dalam bulan Ramadan, sebagaimana Allah Ta'ala menyembunyikan ridha-Nya di dalam kebaikan. Tanyoe geuyue peubuet buet kebaikan. Ubeut rayeuk han geubi keubah lé Allah. Kenapa? Karena kita tak tahu di mana Allah ridha pada kebaikan itu. Ubeut rayeuk peubuet mandum. Sabab tanyoe hana tateu'oh, hana taturi nyang toh nyang galak Allah. Óh lheueh nyan, geuyue geularang lé Allah Ta'ala bak geutanyoe, tinggalkan semua kejahatan. Kenapa? Karena dalam kejahatan itu ada marahnya Allah. Geutanyoe hana taturi indang tabeungéh Allah. Nyang ka jeuet bèk peubuet buet desya. Ubeut rayeuk bèk. Sabab beungéh Allah Ta'ala gohlom teuntèe bak tapeubuet desya raya. Inan geupeutamong lam nuraka. Kadang-kadang bak tapeubuet desya ubit. Hai tanyoe kana cit lagèe nyan. Ubé-bé raya masalah, hana masalah. Ah, watèe hana meupuo cap masalah, ka jeuet keu masalah. Beuôk masalah. Kiban beuôk masalah? Hai lagèe lakoe ngon peurumoh. Eungkôt ka lheueh geupeusieng, bu ka lheueh geutagun. Bak gara-gara han sép keu-eueng bacut ka ipo beulangong likot moh. Nam peue urusan na? Peue teuma nyang ka jeuet masalah that? Padahai meuseuti teukeudi barokon-barokon na salah peurumoh geutanyoe. Geujak bak nujoh hana geulakèe idin. Geujak bak peusu'on hana geupeugah. Geujak keunoe, geujak keudeh nyan hana laporan. Hana jeuet keu masalah. Teutapi, ah watèe jeuet keu masalah, gara-gara. Peue gara-gara? Gara-gara cukup bangai ju gara-gara. Salah warna sipré. 17 rakaat icre peurumoh. Tanyong lé ureuëng keupeue kacre, paih buta peurumoh kèe. Keupeue warna sipré nyan icok. Nyan barokon ka hék iéh hana sipré hana karu. Nyang keujeuet ah watèe beungéh hana meupat. Nyan ata nyang lagèe-lagèe meunan geuyue cok perbandingan bak geutanyoe. Maka jih lé geutanyoe na Lailatul Qadar, alhakumut takasur. Sudah cukup permainanmu, ka sép teungku tameulet-let. Alhakumut takasur, ceulaka ureuëng le péng. Ceulaka ureuëng mita péng, ceulaka ureuëng tumpôk-tumpôk péng. Malam phon traweh ka nyan geupeugah. Tapi adak ceulaka, i manusia teutap, nyang padahai ka geupeuingat, malam phon traweh ka geupeuingat. Nyoe Ramadhan ka trok ka jipiôh keudeh, bèk lé ulok-ulok. Ka 11 buleuen tawét-wét, nyoe ka trok ubat, ka jeuet meu-ubat. Ubat ka geujok lé Allah, Ramadhan ka trok. Geubaca lah ayat, "Alhakumut takasur." Geubaca ata-ata thot, ngat jeuet keu peuingat. Cuman tiep malam geubaca ka 25, ka 26 malam geubaca "Alhakumut takasur." Gohlom na faedah bagi geutanyoe. Sebenarnya kita ini siapa? Wahai lôb lé naseuhat geutanyoe. Ayat Quran langsong tukang naseuhat, kon han jeuet keu naseuhat. Tapi hana tateupeue kiban maksud. Pakon sampai hana tateupeue teuma? Hana soe peurunoe. Pakon hana tameurunoe teuma? Hana tarumpok jak. Mantong salah. Jadi bèk peusalah gob. Salah teutap salah droe teuh. Coba pahami dengan sebenar-benarnya. Beumuphom tanyoe dengan agama. Nyang keujeuet beujeumot bak daya beuet, bak daya meurunoe. Watèe ka tameurunoe, insya Allah Taala ka tateu'oh. Meunyoe na ureuëng watèe tapeugah lagèe nyoe merasa tersinggung, sebenarnya kamu itu siapa? Kok bisa tak nyaman dengan masalah nyoe? Na ureuëng watèe tapeugah tayue tôp ulèe, tayue jak seumayang. Tapeuingat han tabi buka aurat, tapeugah bak aneuk muda-muda bèk lalè that, tapeugah bak ureuëng nyang teungoh batat-batat bèk kapajoh ata nyan, mumang keu teungoh dilewat mumang payah noh. Pungo keuh, ilawan, bèk kaya urusan lôn. Meunyoe pungo, hana pungo kah, nyang sayang teumeunoe ngku. Meunyoe jak seumayang lawét nyoe sah, tapi han ijak, até ka pungo ka seumayang. Le ureuëng nyang hana eu droeneuh ureuëng pungo meuratéb. Ah, watèe gohlom pungo keupada jih, tanyoe meuratéb meulasah keu lakèe koh talom mi. Nyoe uroe nyoe ka pungo. Dong di bak binéh, bak binéh pati keudroe geuh. La ilaha illallah, la ilaha. Poh 4 malam. Ka pungo. Até ka hanjeuet lé keu ibadat ka geumeuratéb. Na ureuëng até sadar geubeurôh jih, watée gohlom pungo, geuseumayang meulimpah beuhe. Até ka pungo, hana geuseumayang, hana geupiôh-piôh. Seumayang nyang sabé. Tidak ada yang, ya. Hana poh-poh gob. Man seumayang ho nyang keue ju, meunyo keu u timu, meunyo keu u barôh. Seumayang, seumayang sabé. Ah watée gohlom pungo, hana gét geutôb aurat. Ah watée ka pungo, ka gét. Pakon ék sampai lagée nyan? Karena kita tak pernah sadar dengan peringatan. Meunyo tanyoe ureuëng Islam, meunyo tanyoe ureuëng umat, bukan ureuëng meuiman, meunyo tanyoe umat Nabi Muhammad, pakon geutanyoe hana aman dengan berita Islam? Watée na ureuëng peugah teuntang Islam bak geutanyoe, tajak kheun lé geutanyoe, nyan geujak peugah, muphom cap that, dok peugah that that, mai tadeungoe that. Pakon teuma tanyoe peudeh punyueng tadeungoe tabeutôi? Seubeutôi jih tanyoe Islam peue kon? Meunyoe nyoe tanyoe Islam, pakon tabeungéh teuh? Peue ata nyang geupeugah nyoe tadroe keu lé ureuëng peugah. Ha, kon tadroe geuh. Agama nyoe milék Allah. Wal asri, dari baroe jih hingga ngon uroe nyoe. Innal insana lafi khusrin. Geutem éh rumoh meugeujak bak taraweh. Geupike kaya geuh. Na ureuëng hana geujak bak taraweh, geupike nyan hana geujak bak taraweh kaya. Hana geuteupeue meutamah papa geuh. Boh ka nyan lé ureuëng hana geujak bak taraweh. Sang-sang ka meutamah péng watée hana geujak bak taraweh. Padahai kon, peue nyang na abéh geuh. Taneuk teubiet hana ureuëng bak jalan, taneuk duek bak simpang ikira burông, ku irhom lé aneuk miet. Hai ureuëng laén hana ureuëng. Man buet duek i rumoh jroh ikeue TV, kan pajoh aneuk keuruma tinggai. Na meudeh ka na ngon buka puasa teupeu singoh. Ah, watée hana tajak meuteraweh, meutamah-tamah papa geubri lé Allah. Teuh hana taibadat. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Sabe-sabe na ayat. Ureuëng plueng bak Allah hana aman. Hana aman udeb lam donya nyoe, pulo uroe kiamat nyoe. "Illal ladzina amanu wa amilus shalihat." Keucuali nyang na seulamat ureuëng nyang na iman. Nyang keu ureuëng nyan nyang tem ibadat. "Wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr." Bék bosan-bosan. Ata beutôi peugah sabe, pakat ureuëng untuk bersabar. He, dai tanyoe nyang tukang peugah pih beu ék tasaba. Bék tayue saba gob tok, hana tasaba droe. Han tapatéh geugunci lé bacut. Nyan ka peuet boh rakaat. Rakaat keulimong ka geubaca. "Wailul likulli humazatil lumazatil ladzi jama'a malan wa addadah, yahsabu anna malahu akhladah." Meunyoe tanyoe mantong buet sot, han sadar. Ka lheueh geupeugah ureuëng awak-awak lalée, hana tapatéh. "Wailul likulli humazatil lumazah." Tunggulah, wailun itu ka lheueh geupeursiapkan lé Allah. Peue wailun? Nuraka. Keusoe geujok nuraka wailun? Hai peue keusoe lagée asoe lam Quran nyoe, nyang lagée asoe bak ayat nyan. "Wailul likulli humazatil lumazatil ladzi jama'a malan wa addadah, yahsabu anna malahu akhladah, kalla layunbazanna fil hutamah, wa ma adraka mal hutamah, narullahi muqsadah." "Wailul likulli humazatil lumazah." Janji Allah Taala pasti geutunaikan. Neuraka ka lheueh geucipta. Janji akan geutunaikan. Bagi siapa? Bagi orang-orang nyang udeb dalam donya nyoe, tanyoe inoe tatinggai, taduek inoe i Aceh, tatinggai i Krueng Juli, taduek inoe i Bireuen. Hana nyang meukaleueng ngon geutanyoe. Lôn, hana masalah. Meuiman tameuiman tapeugah, Allah tapatéh, kiamat tapatéh, dumpeue tapatéh. Nyang hana nyang keu ibadat. Nyan kiban geutanyoe teungoh uroe kiamat. Ka lheueh geujaweueb lé Jibril watée mantong Nabi Muhammad. Geutanyong lé Rasulullah, "Wahai Jibril, neuci peugah bak lôn nyang seubeutôi jih neuraka wailun nyan soe duek?" Seubeutôi jih Jibril keuneuk sôb. Karena bék teukeujot Rasulullah, karena Nabi ka geupaksa, akhirnya Jibril berbicara. Geujaweueb lé Jibril, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Neraka wailun itu jatah bagi orang yang beriman, Tetapi sayang, orang itu sekedar pengakuannya sahaja, tidak pernah menjalankan apa yang ada dalam iman. Cukup sakit. Tapatéh na maté han tatem ibadat. Tapatéh na nuraka tapi han tatem tobat. Tapatéh na syeuruga, teutapi lé geutanyoe meusideuti han tatem peubuet peue nyang neumaksud dalam agama nyoe. Cukup brat. Nuraka wailun jatah ureuëng meuiman. Iman na, akai brok. Iman na, Islam that. Iman mantong, perbuatan hana. Karena beda iman ngon Islam. Iman keyakinan, Islam perbuatan. Iman pat iduek lam até, nafsu lam até, ruh bak até, akal bak até, inan mandum meusapat. Meulawok-lawok inan. Maka nyang tukang peumeukleh adalah ileumé agama. Nyang tukang peumeukleh adalah ileumé tarekat, ileumé ibadat, ileumé syariat. Nyoe nyang tukang peumeukleh. Geuyue cok saboh sagai. Geuyue boh nafsu. Nyang laén insya Allah jeuet pakai aman. Até nyoe pat iduek, nyan inan bak até, nyan inan nafsu, nafsu pih nyan icok, óh lheueh nyan ruh dari sinan geutiup roh, kareuna geupeugah tanyoe bak umu 120 uroe geupasoe roh dalam badan, pat geupeuduek phon roh lé Allah. Watée geujak intat roh lé malaikat, nyan inan bak até, nyan inan geupeuduek phon. Teumpat keujadian peurtama inan, dan rot nan iteubiet. Dari sinan dimulai iteubiet. Ho rot iteubiet, wallahu alam. Karena ruh itu milik Allah. Ya, meunan hai syedara meutuwah. Meunyoe teukeudi tabeuet lé geutanyoe, tateumé. Cit tanyong bak aneuk geutanyoe, bak keuluwarga tanyoe. Ikah nyak meuiman keupeue hana ilée. Na kapatéh ikah na Allah, lôn patéh kiban teuh hana lôn patéh. Kapatéh ikah na kiamat aneuk, kiban hana kiamat, teuma kiamat nyan cit na. Baroesa ka ipeugah karab kiamat, mangkah na jadeh. Jeumaáh baroesa bak 15 Ramadhan. Peugah 15 Ramadhan, uroe Jumaat, trok kiamat. Ha. Rhot beunda di langét, seupôt donya. Ubena lampu uleuen, ubena api, maté sinyal. Gadôh mandum. Honda han udeb lé, moto han ijak lé, budé han imeusu lé, ubena listrik leuen mandum. Nyang item hu, panyöt, cilot. Uroe Hamèh, ijinieb han sép panyöt. Ibireuen han sép, i. Cah geu ureueng teuga nyang mita panyöt ka hana. Na panyöt hana samprong, hana peue-peue. Yum sadub jeuet cit. Pakon bèk seupôt. Kalau kita benci terhadap kegelapan, kenapa kita malas membawa cahaya? Kalau kita benci terhadap azab Allah, kenapa kita tidak bertobat? Kalau kita benci terhadap kemiskinan, kenapa kita tidak saling tolong-menolong, berbagi antar sesama? Gadoh tam bagi urusan dah. Nyoe malam nyoe. Nan.